Pembişinse kamanda bagapeyi. Программа Курай Тудей. Бізді қонақта БГПИ команды кумирі Ялтыр Тауыш, тәмлі тіл Харис Идрисов. Һәм оның туғаны Илдус Каримов. Мен башлайым, не ме? Ярай, әйде. Әсәйдің памады, Ақтайдың итіктәрі. Сен мені яратасың, мен сені яратмайым. Кигінесі қаласы нетса. Ну, на самом деле, меня первокурсница Варахшай. Харис, тек бік қызып кешейген. Әйе, мен шулай. Мені братан, тұр! Айтыма тұрма! Ғафу етіңіз, ұм, бала сақта просто репетицияла Димдаяна үш түшірген, вот и... Ну, мен, дальше ерла, бен? Бел бит не шутки, бит таныштық маршруткала Кулымды ин алғайны, әмітін сықтырлайны Дэдди Йоля, воу-воу, воу-воу Алуану! Ну? Ау бұлы! Ну что ты? Ну что ты кустын үсіктін? Обида ұдағы Не можешь ашарға әсірге Братишка, мен өлерге не дам Мен братан, тұр! Өте, гитаренді, қайтығын! Слышь, ең неме олайтың қайбашын? Несек келдегін, шулай кейтегін. Несек барған, тек шулай бұл. Шаба қалсын бұл дәргән. Башқаларға ұқсамағақта, бүгін өзі-өзің тұрмышта яңы үл астық. Рахмет әсей. Өзімет башқұртта, башқұртса хейбәтләп өйләмі әкті, башқұрт түрін юректа қалдыра өз. Дәрі үлді оймақтар. Башқұрт түрін әрәне.
Bucks.